sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Nom-nem! Pangyayari sa Makakaw. Patok na patok mo niyan ang mga ano yan? Mga kakao products, tsokolate. Diyan po sa Kamalig. Asya po tanin doon si Mayor Kaloy. Sabi ni Mayor Kaloy, garong ngaya, maraot ang ngipon taga ni kakain doon sa mga tsokolate. Para niyang Valentine's Day, di ba? Yan naman kinagayon man kay Mayor Kaloy ta sa mga produkto kad sa iyang mga kaimanwa dyan na nagsisikap para po maipamidbid ang Kamalig. Sa indang produkto ba kung saan nasambagayo ng mga tatanawon dyan kundi pati na po sa produkto lalo na sa kakao na padagos mong pinagde-develop ta yan ang piko para engineer baga ni DTI Regional Director Dinto Nabul napakusugon ang produktong kang kakao ta iguana po kita nin mga hub sa nagkapirang imbahada mga tugang duman sa Europa dahil masiram daw po ang tsokolate digdi. Dahil sa napag-ambisyon na naman. Dapat good quality firme. Ayan, yan ang irony, di ba? So mga matitibayon maggiribo ng tsokolate naman po sa ibang nasyon. Dahil man silang tanuman, kita man digdi, yan po ang dapat padakulong tayong kakao. Ayo. Alright, di yan po tabi, mga kababayan. Maugbaman ako ta. May nagantabi mo pala sa mga ni Father Momoy pag Sabado, doon sa programa. Dako lagapot, paano kaya itong pag-ibong ngayon, papamarkan ko niyan? Siyumay na, ano yan? Siyumay na, bunga kang kunyan, kang nipa. Ihaputa yan duman sa mga taga San Antonio High School, diyan po sa Isla, Kambakakay. Kasinda po sa naka-discovery ka ito. Pero sa mga researchers, may talagang dakulban talaga mga tugang na mapapakinabangan pala diyan po sa NIPA. Bakusan ng itong supang atop, yung NIPA shingles. Bakusan na ito kundi igwa pang iba. Sa pag-abot sa mga paghalo sa pagluto, yan, suka pwede gawin. At saka may beverages, NIPA wine, di ba? And then, yan, mayroon pa nga dalin sa NIPA sap, pwedeng gibuho na NIPA sugar, parehas itong sa coconut sap, baga, coconut sugar, at saka coconut, NIPA syrup, pwede pala So, day pagbasang-basangon. Di ba? Iyan po ng mga produkto na yan. Yan ang on sa tuya, iyan tabi. Padakulon ta pa. As in, day pagsayangon yung mga bunga, pwede palang pakinabangan yan. And so duman nga sa saro, yan daw ay parang pwedeng gawin na parang kaong. Instead of kaong, yun ang gamitin mo. I think yung mga medyo matagas-tagas na siguro. May mga matagas, saka may mga malumoy. Yan, nipa siumay. Nipa fruit siumay. Pagkatapos ito po na ano yan, sweetened salad. Di po sa nipa fruit, di ba? Asin kadakol po pong iba. And mga may medicinal value pa na dapat po niya to na pag-adalan. Kaya magkikipag-ordinar si Father Momoy through the Laudato Si Farm at saka Laudato Si Agriculture Cooperative, yung grupo dyan po sa Bukaf para pag-adalan kan research division po ninda as in ma-enhance pa. Iyan po naman iba-ibang mga pakinabang ta sa prutas, mga tugang kan kanipa. Pag-research ko bago kami nagprograma ni Father Momoy, kandara-dara ito ni Father Momoy, hinanap ko tulos dumang mga tugang sa sa satuyang browser, sa tuya pong bulang kristal. Nailing na ang Malaysia, matindi palang kaan. Iyon na inot na nagproseso sa taga Malaysia. As in, paliwanag na kung nga tatapi ko padakulin dito, ito palan.
ang bunga pa lang kang garubatag, garo sa batag na rawog-rawog gani. Hindi pa. Di ba? At least, sabi nga ni, salamaton duman sa nag-immersion ng mga estudyante po from San Antonio, dyan po sa Bakakay, sa isla, no? At pinag-introduce riyan, nagdarasin dangon yan, yan yung dadar ni Padre Bumuita, nahiling to sa mga pagpuproseso, no? So, sana padakol pa yan, yun po, baga, parte yang ito pong ano yan, sagip kalikasan, sulong kabuhayan na advocacy yamin ni Padre Mamoy sa boses sa kangapalibutan, di ba? Nakatabang ka na para maisalbar mo as to yung common home, mayroong ka pang pwedeng pagkakitaan, opportunity for their livelihood. Iyo po. Tayan po ang kay po ang tanangon yan, kumbaga may dual SIM sa mga SIM card sa cellphone, dapat kita arugmang kaan. Bako sa nang sige sa naman ang pakinabang kang mga beneficiary sa kapalibutan, tapos ubus-ubus biyaya pagkatapos tingara kita, kundi tabangan ta na magkakita ning sabi nga ni kan sense of ownership, as in pangatamanan ta po ning common home ta, tapos at the same time may kabuhayan kita na inalalatagali po dyan sa mga tanom na yan. Ako talaga kunyan kung saan na-discover ito kasubagaw. Yan palang bunga kang nipa, pwede mong ikumpara sa kaong yugyugunonon mo andyon. Agad-tapos may mga pwede mong kauno naman, presko pala yun parang lumbod, parang ano yan, buko, yeah? At saka pwede mong lutuon, pwede mong gibuhon mga tugang na jam, asit marami pang iba. Yeah. Very good. Sendo po ka, boss. Thank you very much. Para meron sa pagkatang nakaibanan ito si Angel May Kalintura. So mga gusto pa po tabi na magduungaw sa remain subangkay ni Digitoyang, yan po dyan sa 102, room 102, dyan po sa St. Peter, sa Bugtong, sa Legazpi. Last night po nyan, no? And sa agang internment, mga tugang sa alauna ning paghahapon, after the mass, dyan po sa Tagas Church. And then, ilulubong po siya dyan sa Forest Lake. So, condolence po sa pamilya Martinez at saka kay SM Sugar, Dinglasan, Mark Dinglasan. Condolence po sa family and Digitoyang. Thank you very much sa company. You will remain in our hearts. Basta day kumalingawan, so paglunad mo man, tanagsunod ka sa mo ni SM Andy duman sa roller coaster na kahoy na nagdadala ganing 300 kilometers per hour sa South Korea. Pagbaba mo, sabi ni SM Sugar, nadismayo ngaya. Pero tough girl talaga, malakas ang loob ng bata. Yeah, Digitoyang, salamaton Toby for the memories. Sa paano magkabilang ng tropa, hindi po si Marlila. Thank you and God bless the Philippines. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programa